Good morning, viewers. Hope kuri ase apna khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apna khan sob ke welcome kuri di ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuro. Jua kali Sunday din te central government para tu hoile aro bi domestic LPG laga dam uthai dia la tu thakise. Jua kali tai khan para koa thakise ki etia domestic LPG laga dam tu hoile 29 rupees extra uthai dise koina ena koa ase. Aro etu uthai dia para purina tu hoise koile tu West Asia te war hoina shuru hoa piche te etia India bitor te domestic LPG laga dam tu hoile dui bar ena uthai dina ase. First te tu hoise koile tu tai khan para March 7 te 60 rupees ena uthai dia la tu thakise, aro jua kali June 7 te 29 rupees ena uthai dina thaka tu dikhibole parise. So etia tu hoise koile tu India bitor te West Asia conflict hoi ja piche te domestic LPG laga dam tu hoile 89 rupees extra uthai dina ase koina ena koa ase. Domestic LPG koise koile tu ghor te nohole tu kitchen te sabji bhat pakao nimite use kura gas cylinder etu ke koa ase. So etu laga dam tu hoile etia 29 rupees extra uthai dina ase koina ena koa ase. So etia dam uthai dia piche te India laga capital New Delhi te tu hoile per cylinder 942 rupees mangi ase koina ena koa ase. Alag alag state te nohole tu alag alag district bitor te domestic LPG laga dam tu hoile alag alag ena hoina thakibole ase. Nijor laga district bitor te domestic LPG laga dam kiman mangi ase apni khan jani na ase koile tu comments te koi dia paribo. So etu LPG laga dam uthai dia piche te central government para tu koa thakise ki alag country te compare kurise koile tu India manu khan para tu hoile etu LPG laga dam tu bishi komti para pai ase koina ena koa tu thakise. Central government para tu koi ase ki West Asia te conflict hoina thaka para tu hoile sob country te LPG nohole tu alag fuel oil etu khan laga dam tu hoile bishi mangi ase, hoile bi India laga manu khan ke hi sosta para di ase koina ena koa tu thakise. Central government para tu koa thakise ki etia West Asia te conflict hoina thaka para tu hoile LPG nohole tu alag gas laga dam bishi uthi ja para tu hoile etia domestic LPG supply kura ke tak bi tai khan para 1600 extra paid kuri ase koina ena koa tu thakise. So etu domestic LPG laga dam uthai dia piche te Congress khan para tu hoile BJP leader khan ke question huda thakise ki kina hoina BJP laga leaders khan tu hoile LPG cylinder dhurina rasta te aina kile protest nukura ase koina ena question raise kura tu thakise. Congress khan para tu koi ase ki ketia Congress para lead kura central government te rule kurina thaka time te hoile BJP laga leaders nohole tu BJP laga supporters khan para tu hoile inflation bishi hoi jaise koina bishi kandi na nohole tu bishi hala jila kurina rasta te olai na bishi protest kuri thakise. Etia tu hoile kile hoina LPG laga dam iman uthi na jai ase etu laga opor te protest nukuri koina ena koa tu thakise. Aro bi All Indian Congress Committee laga President Mallikarjun Kharge para bi koa thakise ki Prime Minister Modi para tu hoile Parliament bitor te ekdam dangor kotha kura thakise. Etu tu hoile PM Modi para tu koa thakise ki India country para tu hoile LPG, LNG, petrol, diesel etu khan tu hoile khali ekta country para loa nohoi. India country te tu hoile alag 41 country para LPG, LNG nohole tu petrol, diesel tu supply kuri ase koina PM Modi para Parliament bitor te ena kotha kura thakise. Etu tu ki hoise koina Mallikarjun Kharge para bi Prime Minister Modi te ena question raise kura tu thakise. Matlab Prime Minister Modi para tu Parliament bitor te koa thakise ki West Asia laga war hua piche te PM Modi para tu hoile petrol, diesel nohole tu alag fuel shortage khan na thakibole ase ena koa thakise. Kile koile tu India country para tu hoise koile tu khali Iran jaga phale para oil tu loa nohoi, nohole tu petrol, diesel khan tu loa nohoi, alag 41 country para loi ase koina ena koa tu thakise. Hoile bi etia alag 41 country te war chuli na tu nai, khali Iran jaga te war chuli na ase. So etu para tu hoile khali Iran jaga te war chuli na ase. To kina hoina LPG, LNG, petrol, diesel tu shortage hoi ase koina ena question raise kura tu thakise. June 6 Saturday din te Delhi laga Jantar Mantar te Cockroach Janta Party toh hoile bishi dangor protest kura la toh thakishe. Etu protest te lead kura toh hoile Cockroach Janta Party laga spokesperson aro founder Abhijit Dipke aro Ladakh laga climate activist Sonam Wangchuk tai khan para lead kurina etu dangor protest kura la toh thakishe. Etu protest laga bitor te toh hoile alag eku biya incident hua nai koina ena koa ase. Aro bi toh hoile BJP IT cell khan para toh etu protest hua toh hoile bishi flop thakise koina ena kotha kurina thaka bi dikhibole pari ase. BJP IT cell nohoile toh BJP laga supporters khan para toh koi ase ki Cockroach Janta Party te social media te toh hoile 20 million para bi opor te followers ase, hoile bi etu protest kura time te toh hoile bishi manu komti aise koina ena koi ase. Ita tak toh hoile etu Cockroach Janta Party para protest kura ke kiman manu aise, ita tak toh eku details report toh nai, hoile bi ground report kura khan para nohoile toh ground sources khan para koa hisab te etu protest kura ke toh hoile 5000 opor para manu aina protest kurishe koina ena koa ase. Etu protest kura time te Cockroach Janta Party laga founder Abhijit Dipke para toh hoile central government te warning kurina koa thakise ki ita etu date 6 te Cockroach Janta Party para protest kura toh hoile khali suru kura ase koina ena koa ase. Kile koile toh Cockroach Janta Party founder Abhijit Dipke para toh koa thakise ki ita central government te Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign kuri dibo nimite 7 days di ase koina ena koa toh thakise. 7 days piche te bi Union Education Minister Dharmendra Pradhan resign hua nai koile toh etu toh hoile Delhi te protest kura ase, hoile bi nation wide protest kuri dibole ase koina ena koa ase. Matlab ita toh hoile sob state te nohoile toh bishi district te protest toh suru kuri dibole ase koina ena koa toh thakise. Aro bi toh hoile Cockroach Janta Party laga spokesperson Ashutosh Ranga tai para bi koa thakise ki Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai toh hoile kina hoile bi resign kuribo lage koina ena koa ase. Tai para koa thakise ki Union Education Minister Dharmendra Pradhan resign nukura tak toh hoile India laga education system toh reform hua naparibole ase koina ena koa ase. So etu karne Education Minister Dharmendra Pradhan resign hoi ja piche te India laga education system nohoile toh etu protest kura laga toh hoile ekta reform nohoile toh ekta notun form hobole ase koina ena koa toh thakise. So etu Cockroach Janta Party para New Delhi te protest kura piche te chuita manu ke Delhi police khan para arrest kurishe koina ena koa ase. Etu khan toh hoile Cockroach Janta Party para protest kura ke biya kuri dibo nimite nohoile toh disturb kuribo nimite aha manu khan thakise koina ena koa ase. Aro video te ekjon manu toh dikhibole parise ki tai para toh hoile openly koina thakise ki protest kuribole mon ja ase koile toh protest kuribi, hoile bi Prime Minister Modi te eku biya kotha nokuribi koina ena koina thaka toh dikhibole parise. Tai para toh hoile cockroach te morai dibole laga dawai bi dhurina thaka toh dikhibole parise. Tai para toh koa thakise ki PM Modi ke protest kura time te ki ki biya kotha koise koile toh tai khan bishi aina ase, tai khan para toh hoile etu protest te aha manu khan ke bishi biya kuri dibole ase koina ena warning kurina kotha kurina thaka toh dikhibole parise. Hoile bi luckily etu manu ke bi toh hoile Delhi police khan para arrest kuri dishe koina ena koa ase. So etu Cockroach Janta Party para protest kura toh hoile eku violence nohoina peaceful protest ekta thakise koina ena koa ase. Shiv Sena UBT laga chief Uday Thackeray tai para Facebook te likhina post kura thakise ki sob manu para koi ki India bitor te thaka Indian youth khan toh hoile India laga future ase koina consider kuri, hoile bi ita toh hoise koile toh etu India laga future khan toh hoile bishi gorom time te bahar te olai na protest kuri ase koina ena koa toh thakise. Tai para likha thakise ki ita India laga youth khan para iman gorom te protest kuri ase aro tai khan te cockroach mati ase, etu toh hoile bishi biya galti kam ekta ase koina ena koa toh thakise. Tai para koa ase ki NEET under graduation exam paper leak kuri dia para toh hoile lakhs lakhs manu khan laga life biya kuri dise. Ita toh hoile central government para toh hoise koile toh Cockroach Janta Party etu khan para ki demand kuri ase etu ke accept kuribo lage koina ena koa toh thakise. Tai para koa ase ki India laga youth khan ke toh hoile kita bi underestimate nokuribo lage koina ena koa toh thakise. Tai para koa ase ki ita Delhi te aina iman manu jama kurina protest kura ba toh hoile India change kuri dile bi paribole laga ekta signal dekhai ase koina ena koa toh thakise. Saturday din te toh hoile khali Cockroach Janta Party khan para protest kura thaka nai, hoile bi Congress workers khan bi bishi bia para protest kurina thaka tu dikhibole parise. Cockroach Janta Party khan tu hoile India laga national capital Delhi te protest kuri thakise aro Youth Congress workers khan bi tu hoile Haryana Chandigarh te bishi bia para protest kurina thaka tu dikhibole parise. Youth Congress workers khan para bi tu hoile Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign kuribo lage koina Chandigarh, Haryana te protest kurina thaka tu dikhibole parise. Congress workers khan para protest kura jaga te tu hoile police khan para water cannons aro smoke bomb khan use kurina tai khan ke rokhai thakise koina enakua ase. Moi last time bi update kurise ki Bihar laga ekdam popular educator aro YouTuber Khan Sir laga coaching center bitor te manu khan aina tai laga coaching center bishi bia kuri dia thakise aro manu khan logote bi mara mari kurise aro bonduk para bi firing kurise koina ena koina thaka laga opor te etia tu hoise koile tu Khan Sir te hi Bihar laga police khan para arrest kuri dina ase koina enakua ase. Etu ki laga matter ase koile tu moi suru para ena koi dibo ki moi para pusung din laga update te bi koise ki Khan Sir para tu hoile etu coaching center te bia kuribole aha time te tu hoile bonduk para bi mara thakise koina ena claim kura thakise. Etu laga opor te Khan Sir laga nohole tu etu coaching center te thaka duita security te police khan para arrest kurise koina enakua ase. Etu arrest kura piche te tu hoile police khan para etu duita security te huta huti kura time te tai jun para tu koa thakise ki Khan Sir para hi bonduk maro nimite koise, etu karne tai jun para bonduk firing kura thakise koina ena koi dia la tu thakise. So etu laga opor te police khan para tu hoile Khan Sir te bi Friday din te arrest kuri dina ase koina enakua ase. Etia tak tu hoile etu arrest kura piche te ki action loi ase nohole tu ki notun step hoi ase etu tu hoile eku inform nukuri na ase. Bihar state laga BJP MLA Raju Kumar Singh tai tu hoile 2018 te tai Delhi te thaka time te New Year celebrate kura time te nohole tu enjoy kura time te tai para bonduk para mari na tu hoile ekta maiki ke morai dia thakise. Etu tu hoile tai para morai dibo nimite mara nohoi na tu hoile enjoy kura nohole tu celebration kura time te bonduk mari na etu maiki ke lagai na morai dia la tu thakise. So etu laga opor te Delhi court te case chuli na aha tu hoile Saturday din te Delhi court para tu declare kura thakise ki etu Bihar laga BJP MLA Raju Kumar Singh tai tu hoile guilty ase koina declare kuri dia la tu thakise. Matlab tai tu hoile galti hoise koina ena declare kura la tu thakise. Hoile bi etia tak Delhi court para tu hoile etu Bihar BJP MLA Raju Kumar Singh te kiman sal punishment dibole ase etu tu inform kura nai. Report hisab te etu laga opor te tu hoile June 9 te, matlab kali tai khan para Raju Kumar Singh te kiman years jail te rakhibole ase nohole tu ki punishment dibole ase koa tu hoile date 9 June te declare kuribole ase koina enakua ase. NEET under graduation exam appear kura manu khan para tu hoile koina thakise ki etia NEET under graduation re-exam dibole laga etu laga question paper bi tu hoile social media te leak hoi jai na ase aro etu question paper bi tu hoile manu khan para pekai di na ase koina ena kotha kurina thaka tu dikhibole parise. Tai khan para tu koa thakise ki etu NEET under graduation re-exam laga question paper tu hoile Telegram te pai ase koina ena kotha kurina thaka tu dikhibole parise. So etu laga opor te jua kali Sunday din te National Testing Agency etu khan para tu koa thakise ki etia re-exam laga paper leak hoise koa tu hoile misa ase aro etu tu hoile eku pekai na nai koina ena koa tu thakise. Aro tai khan para tu warning kura thakise ki etu NEET under graduation re-exam laga question paper leak hoise nohole tu pekai dise koina misa misi laga kotha kurina nohole tu social media te etu laga opor te post kurina paise koile tu tai khan laga against te action lobole ase koina ena warning kura tu thakise. Former Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin para tu koa thakise ki etia Tamil Nadu state te rule kurina thaka TVK para lead kura alliance party khan ke tu hoile ek mohina bi nohoa age te bishi manu para tai khan laga opor te criticize kuri ase koina ena koa la tu thakise. MK Stalin para tu koa thakise ki etia TVK para lead kura government bitor te tu hoile law and order khan nohole tu alag rules and regulation khan bishi bia hoi ja laga opor te Tamil Nadu state bitor te thaka manu khan para tu hoile tai khan laga opor te bishi criticize kuri ase, bishi bia kotha kuri ase koina ena koa tu thakise. Congress leader Jairam Ramesh para tu koa thakise ki aji Monday din te Congress para lead kura Indian opposition party, Indian bloc khan tu hoile ekta dangor meeting kuribole thakise. Etu meeting te toh hoile alag alag political party, 23 party toh hoile etu meeting te attend kuribole ase koina ena koa toh thakise. Jairam Ramesh para toh koa thakise ki ekta duita party toh hoile etu meeting te attend nukuribo koi ase. Etu toh hoile tai khan laga own reason para attend nukuribole ase koina ena koa ase. Matlab Congress party khan para attend nukuribi koa ke nohoi na, tai khan nijor para toh hoile etu meeting te attend nukuribo nimite ghurai ja ase koina ena koa ase. Etu laga main dangor party toh hoile Tamil Nadu state laga DMK party khan join nohobole ase etu meeting te koina ena koa ase. Nagaland state laga governor Nand Kishore Yadav tai para toh koa thakise ki etia Nagaland state bitor te February 2026 tak toh hoise koile toh 70,469 unemployed job seeker khan ase koina ena koa ase. Matlab etia Nagaland state eman komti ase hoile bi etia Nagaland state bitor te khali register kurina job napa manu khan toh hoile 70,469 manu ase koina ena koa ase. Etia India sob state te unemployed rate population hisab te saishe koile toh Nagaland state bi toh hoile bishi age te ena hoina pabole ase. Kile koile toh etia Nagaland state laga population toh komti ase hoile bi unemployed youth nohoile toh unemployed job seeker khan toh hoile eman bishi hoi jai na thaka toh dikhibole parise. So etu laga opor te Nagaland governor Nand Kishore Yadav para toh hoile Nagaland state bitor te thaka unemployed manu khan ke mon dukh nohoi na confident hoina thakibi koina ena koa toh thakise. Nagaland state laga oil marketing companies Indian Oil, BPCL aro HPCL etu khan para toh koa thakise ki etia Nagaland state bitor te petrol, diesel aro LPG etu khan laga dam uthi jaile bi etia Nagaland state bitor te toh hoile etu khan LPG, LNG nohoile toh petrol, diesel khan eku shortage nai koina ena koa toh thakise.